Gas mancing. Oke. Oke, izin dulu. Sip. Doakan, Mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami Bos Jalal Mancing and Tip. Hari ini kami akan mancing di daerah sekitar Bandrong yang kemarin, Bos. Iyo. Oke sobat, kami memutuskan untuk naik ke bandrongnya Om Farhan. Panas bos, serasa jadi ikan kering. Moga saja di sinilah tempatnya enak, adem. Itu. Om Endra asik santai bos. Minggu pancing. Om, gimana? Panas. Panas bos. Jadi iwa karing. Iya. Tuh Mendra ada di bawah. Om Robi juga di bawah bos. Kita di lantai 2. Ini kayak Yung di atas, lantai 3. Semangat. Semangat. Om Mendra strike. Kenapa bos? Bos, Ayo. Wow. Mantap bos. Wih, dapat bos. Mantap. Awas bos, itu bos. Ada patrolnya bos. Wih, Bos Hendra dapat. Bos. Strike pertama Bos Hendra. Yes mancing. Oke. Babon bos. Strike bos. Kenapa bos? Abang Garut naik. Garut. Keras trek terus. Mantap lah. Oke bos. Oke. Yes mancing. Oke. Keren. Robi mana Bos Robi? Bos Robi mana ya? Mai. Manisir kegancangan lagi mah. Cie, dapat topel. Mantap. Coba lihat ikannya dulu. Ya, angkat mah. Kelihatan mah. Guys, mantap ini. Dapat Bos Hendra. Topel. Yes mancing. Oke bos. Balas. Mantap. Yang penting orang kan yang mahajar. Kerupuk apa ngarannya nih, Mang? Kerupuk
bulat. Rubuk bulat. Oke bos, kami pindah spot karena angin kencang. Takut ano, apa nak? Iya. Angkat itu yang halusnya. Ampun kau. Enggak. Kada usaha kan sama. Jangan orangnya, boy. Tidak betul sama handu-handu. Oke, sebelum mancing kita makan gorengan dulu. Kita sudah muncul kan. Ini dia yang spesial, namanya pisang gapit kalau di sini. Kita kalau di daerah kalian apa ya? Ini bos. Pisang gapit, kalau gapit itu bahasa Indonesianya dijepit. Pisangnya dijepit pakai ini. Pakai alat di papan lah. Oke. Setelah ini baru kita mancing lagi. Namanya mana? Oke om, nanti kita mancing lagi. Yes mancing. Oke. Mantap mang. Pisang gapit khas Banjar. Oke. Ada. Oke sobat, kita tiba di spot kedua. Ada suara apa itu? Astaga Robi, salah jalan. Sini nah. Lain itu. Kira tadi ada bunyi-bunyi apa? Teman tersesat bos. Ini ninggalkan nih. Kenapa harus ditinggalkan? Aduh. Tersesat bos, dia tadi ketinggalan kunci. Tahu-taunya nggak tahu jalan. Ini. Sini Be, lewat pinggir sini nah Be. Pinggir sungai aja. Mana ikan Be? Aduh, macam-macam aja ini. Kemana-mana tadi mencari. Ujung sana. Kada bekio-kio bang. Aduh, tersesat bos. Nyasar bos. Bongoran. Bongoran itu. Lanjut aja. Ya, strike. Strike bos. Itu lah ke atas tuh nah. Pas pulang kah? Aduh, kalau sering kawatnya kok. Cemen. Siapa itu? Nah. Ada, aduh. Yang khusus. Ada. Yeay, mantap. Dasar. Aduh, bos Hendra dasar. Ada. Misalnya. Astaga. Yes, mantap. Jinaha bos. Ikan tompel. Dia terus yang dapat bos. Kita kapan bos? Aduh. Yes mancing. Oke. Oke. Tangannya kayak ini mana? Oke. Mana? Yes mancing. Oke.
Iya, oke. Strike. Mantap bos. Strike bos. Mantap bos. Bos Hendra strike. Kenapa itu bos? Tahu lagi. Awas. Dia melawan. Orangnya melengkung bos. Melawan bos, ikannya bos. Awas. Awas bos. Mainkan bos, mainkan. Mantap bos. Awas putus. Yeay, dapat bos. Hari ini giliran Bos Hendra. Mantap bos, 9 babon. Lebih besar dari kemarin bos ini. Angkat ya. Yeay, Bos Hendra hari ini. Di belakang gimana yang di belakang? Mantap Bos Hendra. Yes mancing. Oke. Mantap. Wis, keren bos. Hari ini Bos Hendra berbintang. Kali ini mandi basah rumahnya bos. Mantap. Saya juga ikut eksis lah. Saya juga ikut eksis ini. Mantap bos. Hilang babon. Mungkin setengah meter lebih ini panjangnya bos. Yes mancing. Oke. Ayo bis ini, foto bi. Yeay. Des mancing. Oke sobat, sudah hampir jam 5 sore. Kita sudah mancing seharian. Hari ini kita cukupkan sampai di sini. Semoga saja nanti kita bisa ketemu lagi di kesempatan berikutnya. Terus dukung channel kami, tekan tombol subscribe dan tombol lonceng biar tidak ketinggalan video kami selanjutnya.